Tapi meunyoe janda-janda saboh aneuk jih, siat geutanyoe. Ka lé cok péng BLT. I janda nyan ka tho lidah-lidah bak jaweueb. Meunyoe peugah haba ngon peurumoh gob, sopan keudeh, leumbut keudeh. Meunyoe peugah haba ngon peurumoh droe, na neubloe eungkôt, ka eu na bak dapu pun ka tanyong. Nyan sira geujak, geujaweueb. Han geudong siat ikeue peurumoh geuh. Tatanyong, "Bang, na neubloe eungkôt?" Lam lé kan jeuet geudong siat ikeue peurumoh. Pakon hana péng? Hana ijok lom. Oh, gak hana peue-peue, na boh manok bunoe. Nyang meunan ka seunang até geutanyoe adak hana teupeu na. Man coba seubalek jih. "Bang, na neubloe eungkôt?" Peue ka tanyong? Ka ka eu na kutiji. Ka ka eu hana kutiji eungkôt. Peue ka tanyong? Pih-pih peurumoh hana utak. Nyan gara-gara tatanyong eungkôt na peue geungon. Ikèe han kudam lé ureueng agam lawét nyoe. Karena ka kutu'oh akai ureueng agam, karena ikèe droe ureueng agam. Walaupun hana brôk akai ureueng droe saja. Rata-rata. Hana. Bak keudè lakoe, idéh bak keudè kupi keudroe meunoe. Na nyang mabök ngon chip inan, weng chip, pajoh ju harta hareuem. Puwoe ju harta hareuem keu peurumoh. Bi ju harta hareuem keu aneuk. Bèk peusalah aneuk singoh beunak até, batat até. Han jeuet ibeuet. Han item jak sikula. Han item ibadah keupada Allah Taala. Maka ci tanyong, makanan nyang tajok keu aneuk haleue atawa hareuem? Sabab uroe nyoe nyan, harta hareuem nyan cukôp brat geuntayangan. Praktek riba di mana-mana. Lam gampông nyan ijak aneuk muda, ipakèk Honda Revo, keunong helm, keunong tah sampéng, keunong bajèe kèt thot-thot nyan hana rah-rah. Keunong tah bacèe nyan na dalam buku, dalam péng. Abéh ureueng gasien jak peutaba péng riba jih. Mutang 1 juta bayeue 1 juta 2, mutang 1 juta bayeue 1 juta 3, mutang 2 juta bayeue 2 juta 2. Teungku Geuchik, jaroe 10 jak ulèe. Jika na aktivitas nyan lam gampông, wajéb tham. Bèk biarkan praktek riba teujadi lam gampông geutanyoe. Tuléh spanduk idéh beuraya bak ulèe jalan. Nyoe ka intat riba keunoe u gampông kamoe, Honda kutot, ureueng kupoh. Tapi bèk biet-biet geureuntak mantong. Ha, meunan. Man teungku nyang ka lheueh tacok kiban, bèk neubayeue lé, bah beukeumai. Hana tanggong keudroe nyoe, hai tanggong nyan. Hai. 1000 perak pajoh harta riba. Kazina ummihi sittina marrah. Kamu bagaikan telah berzina dengan ibumu 60 kali. Pertanyaan sikrek. Na rayeuk desya meuzina ngon mak teuh bagi geutanyoe ureueng agam? Geutanyoe ureueng inong meuzina ngon yah teuh na rayeuk desya? Na lom desya nyang leubeh rayeuk daripada tameuzina ngon 10 droe ureueng inong. Toh zina nyan? Berzina dengan tetangga. Sabab geutanyoe ka meunan akai. Meunyoe peurumoh gob dikatari bak mata teuh. Asai ka geukalon peurumoh gob ka tuwoe keu peurumoh droe. Geukalon peurumoh droe ka tuwoe ka teuingat peurumoh gob. Maka ureueng nyang meuzina ngon teutangga, nyan desya jih leubeh rayeuk daripada 10 droe tameuzina ngon ureueng laén. Sabab ureueng nyoe ka mandum meunan. Ateueh nama rumput tetangga sang nampak jih jauh lebih hijau. Maka jih geutanyoe beugron ureueng inong, beugleh, beutari, beuwangi, bèk-bèk gèt-bèk aneuk tupai. Tapeugah teuk lakoe lôn hana beutah i rumoh. Pane beutah tan-tan lampu mirik agak. Makiban tapeugah teungku, lakoe lôn peureulèe beuwangi-wangi gaya. Geubloe pih sapeue tan, maka jih dari awai kupeugah lakoe-lakoe tom tu. Peureulèe peurumoh beutari-tari beuwangi-wangi, tatalakèe péng untuk bloe skincare, langsung geuseuôt, "Boros that adék." Na Rexona lheueh geumanoe watèe keuneuk boh, han item puta lé bola nyan. Watèe geupleue Rexona nyan, bulèe geutiek teubeuet. Tapeugah teuk meubhai geutiek peurumoh teuh. Man ék tapike. Ubat igoe nyan watèe na manoe ka ikoh dua. Ikoh dua, prak ikoh dua. Icok aneuk geuték, isungkét ubat igoe. Iboh keudéh bak sikat. Meujan-jan na ubat ka tan gèt sikat. Meujan-jan na sikat ka tan ubat. Meujan-jan sikat tan ubat pih hana, iboh ju ubat inoe bak igoe, meunoe sikat igoe. Meujan-jan na ubat ka tambeureh sikat. Sikat igoe ka lagée ureuëng buka jaroe baca doa amin. Ipeurumoh gob, watée sikat igoe, peuboh ubat iteubiet, ipeurumoh geutanyoe darah gusi ruah. Man ék tapike, maka jih hai ayah meutuwah hai, memang hana trok bak tingkat nyan. Tapi sadarlah, sisa umu nyang teungoh geutitip lé Allah Taala nyoe, pakai untuk tajadikan peurumoh nyoe menjadi penduduk syurga bersama aneuëk-aneuëk geutanyoe. Didik aneuëk geutanyoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh. Didik aneuëk geutanyoe beujeuet keu aneuëk nyang salehah. Na ibeuet inoe bak balée peungajian geutanyoe 3 thon, dandang tamat SD. Tamat SD ka lheueh ibeuet bak balée peungajian 6 thon. Insya Allah, peulom gurée-gurée nyoe ureuëng malém, peulom lagée Abon ureuëng além. 6 thon ibeuet ka glah fardhu ain aneuëk geutanyoe. Na keudroe tatanyong cita-cita. Neuk, peue cita-cita droe? Lôn mak ata ka neutanyong kan. Lôn memang mak cita-cita lôn dari ubeut kan. Ka lôn simpan mak, lôn beujeuet keu seorang doktor. Pat tacok péng, dapu bata nyang na, dapu bata peubloe. Na tanoh blang peubloe, na glé peubloe, sukses. Pakon? Karena orientasi aneuëk geutanyoe didukung oleh cita-cita. Bék tapaksa keuheundak geutanyoe bak aneuëk. Ka takalon si aneuëk jih dari ubeut kon. Aneuëk geutanyoe hôi jak dari ubeut kon nyoe watée moh-moh nyan. Jipuléh sikrek bak jaroe. Nyan kalon, cara kalon orét bakat aneuëk miet. Jih hôi jak-jak puléh bak jaroe. Soe-soe nyang meureumpok suntik. Suntik lé sigoe keuh. Suntik lé sigoe. Nyan insya Allah calon-calon doktor ke depan. Ka hanjeuet keu doktor manusia, ka jeuet keu doktor hewan. Nyan na model lom aneuëk geutanyoe jih tiep uroe bak layang. Rata neuheun ya peuék layang. Rata blang ya peuék layang. Nyan berarti calon aneuëk geutanyoe nyan calon-calon menjadi pilot ke depan. Nyan tateuka eu aneuëk geutanyoe jih dari ubeut-ubeut kon jih. Kai pula pipet, kai pula puréh. Beurangkapeue pula keunoe jih. Nyan calon-calon aneuëk geutanyoe menjadi ahli pertanian. Insya Allah, meunyoe tajok kuliah singoh, iwoe keunoe u tambue. Nyan meunyoe pula bak putéh lam tanoh nyang muboh. Pakon? Karena sesuai ngon orientasi aneuëk. Bék paksa-paksa keuheundak aneuëk miet. Tanyong bak droe. Droe keuh kakak, nyoe ka tamat kuliah. Oh, ka tamat SMA. Peue cita-cita droe keuh meutuwah? Ka kalon meutoe sopok kaca kadang. Sabab na péng di dalam. Kajak keudeh. Hai, contoh lôn peugah. Kak. Ho ka trok sayang? Nah, ulôn ka trok. Ho ka trok? Aneuëk dara geutanyoe ka tamat SMA, na jak beuet bak balai pengajian, na jak beuet bak dayah, iwoe u gampông, "Mak, lôn mak sang ka seb jak beuet." "Pakon neuk, neuk meukawen?" "Kon mak." "Peue cit neuk?" "Lôn mak nak jak kuliah." "Jurusan peue?" "Jurusan akbit mak. Kadang singoh na adék lôn lom mak, hana hék, na lôn mableuen." Cok aneuëk teuh jak jok kuliah. Na salah aneuëk teuh tajok kuliah? Tidak. Di mana salahnya aneuëk tajak titip bak kuliah? Di mana salahnya? Coba. Tidak ada. Aneuëk geutanyoe cita-cita jeuet keu bidan, jak jok keu bidan. Cita-cita jeuet keu polisi, jak jok jeuet keu polisi. Cita-cita jeuet keu doktor, jok jeuet keu doktor. Jeuet keu ABRI, silahkan. Hana mungken aneuëk geutanyoe jeuet keu teungku mandum. Pane mungken. Na aneuëk teuh peuet di rumoh. Sidroe, dua droe jeuet keu teungku, sidroe jeuet keu ureuëng kaya, sidroe jeuet keu preman, ka jeuet nyan. Nyang preman jaga aduen, nyang ka jeuet keu teungku jaga adoe nyang ka kaya. Ka jeuet. Bék na aneuëk di rumoh peuet, mampeuet lagée arah katée. Di mana salah jih? Nyang salah, di saat geutanyoe nyang dara-dara, takubah ma teuh bak dapu bata, takubah yah teuh teungoh geupeudeb apui bak dapu bata, tajak kuliah keudeh Banda Aceh. Trok keudeh ka tajak kuliah. Jak peubloe apam keudeh. Nyan nyang hanjeuet. Meunyoe watée kajak kuliah, kajaga maruah keuh, kajaga wibawa keuh, doa rayeuk that dari ureuëng chik geutanyoe. Nyoe ka jak kuliah, trok keudeh tayue jak kuliah, aneuëk miet ka po. Hai, aci peugah siat. Pat dalil nyang geupeugah geularang kuliah, pat? Na? Hana. Ateueh nama aneuk geutanyoe ka glah fardhu ain. Hana peue-peue. Bah keudeh. Jak jok ju. Man keudroe teuh tatanyong cita-cita aneuk, deuh tapeugah. Neuk, lôn kan watèe kukalon keulebihan nyang na bak kah neuk kan, kah alangkah indah jih neuk ka sambong bak dayah. Watèe kukalon na bak kah wasaf-wasaf akan menjadi alim ulama ke depan. Tabi gambaran nyan bak aneuk. Lôn ayah, lagèe na lôn peugah. Memang lôn kan, tiap beuet lôn galak, karena lôn taat kepada perintah mak dan ayah. Tapi mak, kalau boleh jujur mak, lôn dari kecil mak pernah lôn simpan sebuah cita-cita lôn. Peue aneuk cita-cita kah? Lôn mak cita-cita ku kan beujeuet keu seorang polisi nyang sukses mak. Beujeuet keu polisi nyang beriman. Ku nak berantas perjudian. Ku nak berantas narkoba. Ku nak berantas sesuatu yang haram. Di mana salah jih menjadi polisi yang beriman? Nyang salah, tacok aneuk nyang carông-carông, nyang lagak-lagak, nyang ganteng-ganteng, nyang gron-gron, tajok bak kuliah. Nyang bangai-bangai, nyang tinggi-tinggi, nyang klo-klo bom, jak jok u dayah. Neukalon uroe nyoe nyang jeuet polisi nyan, neukalon kiban ganteng-ganteng ureueng. Nyang jeuet polisi nyan neukalon kiban gron-gron ureueng. Na nyang jeuet polisi co ureueng. Watèe jeuet polisi hana meusu. Pane na. Teutap nyang jeuet polisi nyan ureueng ganteng, ureueng carông, ureueng hebat-hebat. Giliran nyang jeuet keu dayah, nyang jeuet u dayah takalon nyang paleng tinggi-tinggi lam kawan nyang keuchik nyang jeuet u dayah. Trok keudeh u dayah ubena bantai lam bilék mandum sipak musipreuk agapa. Rumoh abon ka lheueh geucèt icu-icu. Na balè pengajian taleueng karpet icop-cop ngon pensil. Man ék tapike. Nyan uroe nyoe orientasi nyang cirobah. Keudroe tapeugah teuk, aneuk lôn ka 6 thon di dayah, sapeue hana jeuet jih. Dumnan ka jeuet nyan. Nyan dumnan nyang ka na uroe nyoe ka jeuet nyan. Pèn beukeupeue? Karena salah piléh. Bèk neujak kalon lôn. Bèk neujak kalon lôn. Ilôn mak dari enam berkeluarga. Jujur lôn peugah. Di antara nam droe nyan, nyang paleng tinggi-tinggi lôn lam rumoh tangga. Nyang paleng bangai. Adoe lôn jak beuet awai bak Ummul Aiman. Kok brat carông. Keudroe hana jak lé. Tinggai lôn lam bangai lam dayah. Jameun watèe lôn jak beuet nyan, geuintat bu lé mi lôn, geuintat bu lé almarhum bapak lôn. Hana geuboh lam ranta. Lam ôn pisang geuboh. Ôn pisang nyan pih hana geulayu. Trok keudeh u bilék ka bukah ôn pisang. Watèe taplôh bu keudeh bak tanoh. Hana beurubah cita-cita. Karena lôn apapun cita lôn harus jeuet keu teungku. Walaupun teungku geurubah. Hana peureulèe. Pakon? Uroe nyoe alhamdulillah. Bèk neubayang lé droeneuh meunyoe tanyoe jeuet keu teungku hana masa depan, awak pajoh bos seudeukah. Iri, bilang bos. Bah keudeh kamoe teungku awak pajoh-pajoh boh seudeukah. Maka droe keu nyang dara-dara kan, bèk kamoe kawen ngon teungku, hana masa depan. Kamoe kawen ngon abang honor jih mantong nyang na gaji 3-3 buleuen 400 ribèe. Meukeucila keu hana glah. Teungku, oh, lagèe nyoe. Nyang meuseuti dakwah-dakwah lagèe nyoe, teungoh keudroe ju panitia. Lagèe na tapeugah, takheun pane na teungku lawét nyoe ka berbeda ngon teungku jameun. Man, masyarakat hana beda ngon masyarakat jameun. Masyarakat jameun juga berbeda ngon masyarakat uroe nyoe. Jameun teungat-teungat lôn, ubeut-ubeut lôn, masyarakat jameun beuh geumeu'ue blang. Nyan panen phon, geucok ju padé meusin aléh, geuintat keu gurèe. Di masyarakat lawét nyoe, jangankan jak intat padé keu gurèe lé keu mukoh, padé bijèh teungku item jua. Peue taneuk peugah akhlak. Nyan na geumeupula bak-bak mamplam lagèe nyan, na panen phon geupot meudua boh boh mamplam, geuintat keu teungku geuh, geuintat keu gurèe geuh. Masyarakat lawét nyoe, jangankan jak intat boh mamplam nyang na bak jih, boh mamplam teungku igeulawa. Sabai pike ikhlas. Malèe tapike, keudroe upat teuk, kheun teuk keu teungku barang kapeue, pane na teungku nyan ka meudonya. Mau jih kiban cit, teungku beu ngon silop Swallow. Lheueh keunong Swallow 11 sapeue lom. Alèh beuraya 11 lom. Atawa beu keunong silop Lily. Meunyoe ujeuen-ujeuen preuet lagèe nyoe, tasok malimong aneuk gaki keudeh ukeue, beumeunan. Ija krong beugeutém. Bajèe beukuneng, keupiah lagèe boh situ. Meunan barô geukheun teungku. Piôh ikèe meunyoe meunan. Hanjeuet sagai kalon. Teungku geuék moto, teungku na Honda, teungku na péng, hanjeuet kalon. Nyang pane na, nyang keu mandum proposal. Alah, brok dan awak droeneuh, hana mupeue pih. Aci sigoe neunilai teungku nyoe deungon nilai nyang gèt. Pernah Ibnu Hajar Al-Asqalani, pada satu ketika, geubeudôh sidroe ureueng chik, geuintat aneuk geuh bak Ibnu Hajar. Na ibeuet aneuk geuh 1 thon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Akhirnya aneuk nyan menjadi aneuk nyang além. Keudroe geubeudôh ureueng chik geujak saweue aneuk geuh. Ban geukalon watèe geujak saweue nyan, Ibnu Hajar teungoh geupeuab makanan ata lam abah geuh nyan keu abah aneuk miet bunoe. Meubeungèh teuk ureueng chik geuh. Oh, man droeneuh Ibnu Hajar tega jih na peuab makanan ata lam babah droeneuh. Lheueh neumamoh keu droeneuh na peuab lam abah aneuk lôn. Meudroe ku jameun watèe ubeuet hantom kupeuab dari abah droe, padahai nyan aneuk droe ku. Teutap kuhidang ateueh meja makan, kupeuduek lam piréng barô ipajoh keu droe. Seulama kujok beuet bak droeneuh, ata lam abah droeneuh jok keu aneuk lôn. Peue neukheun lé Ibnu Hajar? Hana geupeue. Apa jawaban Ibnu Hajar? Sukut, tidak menjawab apa-apa. Karena sukutnya seorang alim ulama itulah jawaban. Geucok aneuk lé ureueng chik nyan, geubeudôh geupuwoe. Keudroe geujok u dayah laén, han item beuet, batat, han iduek. Bak dayah laén juga demikian. Rata dayah nyang geujak jok meusaboh dayah han iduek. Keudroe ureueng chik aneuk miet nyan meutingat geuh, peue seubab lé? Keudroe tingat geuh pernah berkasus ngon Ibnu Hajar. Keudroe geujak teuk geulakèe meu'ah bak Ibnu Hajar. Aneuk droeneuh hana berdosa ngon lôn. Namun aneuk droeneuh ka berdosa ngon Allah Taala. Ilôn ka peumeu'ah aneuk droeneuh. Tapi Allah Taala mantong geucatat keuburukan aneuk droeneuh terhadap gurèe. Maka idéh kiban geupeugah, "Man istakhaffa bi ustadzihi." Soe mantong nyang menyakiti até gurèe, maka nyang peurtama, nasiya ma hafidha. Geutanyoe akan tuwoe peue nyang tahafai. Nyang keudua, wa akalla lisanu. Lidah geutanyoe akan kaku, akan sulit mengucapkan sesuatu yang benar. Waftaqara fi akhirih. Geutanyoe akan gasien untuk selama-lamanya. Maka dari inan jeuet tacok keusimpulan, ayah berperan penting untuk geudidik peurumoh, geudidik aneuk, beujeuet keu aneuk nyang saleh. Cok aneuk keubah lam dayah. Inan lam dayah ijak beuet, inan lam dayah ijak sikula, inan lam dayah dumpeue-dumpeue aju. Hana peue-peue. Kapan-kapan singoh geutanyoe ayah ka meuninggai teuk, tawoe bak Allah Taala, na aneuk geutanyoe nyang item baca sipatah dua patah doa nyang hana teuhijab. Watèe tawoe malam Jumat, tadong bak babah pintoe, takalon aneuk teuh teungoh ibeuet, takalon cucoe teungoh ibeuet, takalon meulintèe teuh teungoh beuzikir keupada Allah Taala. Karena mak geupeugah dalam satu kitab, arwah nyan seunantiasa tiep-tiep uroe Jumat geubri keumampuan lé Allah Taala untuk jak saweue ahlul bait setiap rumah yang pernah ditinggalkan. Nyan tiep malam Jumat na ureueng chik geutanyoe bak babah pintoe rumoh dasar geuh nyan. Geudong inan, geukalon geutanyoe. Jika geutanyoe aneuk atau ahli rumoh nyan saleh dan salehah, ureueng chik geutanyoe sangat seunang dan bahagia. Sira geuwoe keudeh bak Allah Taala geutanyong lé para malaikat, "Wahai hamba Allah, pakon gata ceuria that uroe nyoe? Pakon gata bahagia that uroe nyoe?" Neuseuôt lé ureueng chik geutanyoe, "Wahai malaikat, watèe lôn woe u rumoh, lôn jak saweue keuluwarga lôn, lôn kalon mereka sedang berzikir kepada Allah. Cucoe lôn teungoh ibaca Yasin, meulintèe lôn teungoh ibaca surat Al-Kahfi, cucoe-cucoe lôn teungoh dibaca Al-Quran, nyang iduek i sampéng mak, i sampéng yah." Maka peue neukheun lé malaikat, "Sungguh beruntung, wahai engkau. Pakon? Karena masa lam donya gata ka tadidik aneuk ahli keluarga menjadi ahli keluarga yang beriman kepada Allah Taala." Seubalek jih, watèe geuwoe almarhum keunan u rumoh malam Jumat, geukalon geutanyoe lakoe teungoh tameupaké ngon peurumoh, geukalon peurumoh teungoh imeulhö ngon lakoe. Lakoe peurumoh karu ngon aneuk, Ngon air mata geuklik ureuëng syiek geutanyoe. Geuwoe keudeh bak Allah Taala peunoh deungon keugundahan, peunoh deungon keugeulisahan. Apakah itu hoaks? Bukan. Dalilnya jelas, hadisnya sareh, ibarat kitabnya termaktub. Maka sungguh beuruntung geukheun lé ureuëng-ureuëng tuha jameun. Malam Jumat takeubah makanan bék, bék tapeusoh dapu. Malam Jumat bék karu-karu. Ka han ék tabeuzikir, ka han ék taibadat, bék rôb-rôb lam rumoh tangga. Duek beuteunang, beuteunteram. Geutanyoe lakoe, meunyoe bit tapeutimang peurumoh karu, cok gunci Honda, teubiet jak duek bak keudè kupi. Di saat ka teungeut tabeudôh tawoe, kiban tapeugét teuma. Nyan ureuëng inong nyang beujuang uroe malam keu geutanyoe. Malam ka geupeuseuhat aneuëk, geupeusôk bajée aneuëk, geupeuseumanoe aneuëk. Singoh beungoh ka geujak keureuja, geujak intat aneuëk, geujak cok aneuëk. Bah geumpép-pép keudeh sigoe dua krek nyan. Lumrah ata nyang jih, hana peungaroh bagi geutanyoe, taiem keudroe teuh, meusikrek bék taseuôt. Droeneuh lakoe na pakon lé meunoe, leubeh-leubeh dari phon meukawen ka meunoe, meusikrek bék seuôt. Lôn lakée meuáh, memang lôn salah, lôn gohlom jeuet keu ayah nyang sempurna, gohlom jeuet keu lakoe nyang beutôi. Lakée meuáh bak peurumoh, bék sikrek ikheun lé peurumoh 18 krek neukheun keu jih. Jeuet sikrek neukheun keu gobnyan 18 krek ibalah keu droeneuh. Mulai besok abang nyang hamil. Mulai besok abang nyang nyuci, abang nyang masak, abang nyang sampoe broh, abang seumanoe aneuëk, abang peusôk bajée aneuëk. Kamoe hana buet ata nyan. Kamoe nyoe ureuëng inong nyoe putroe raja nyoe, putri raja lam rumoh tangga. Tugaih kamoe ureuëng inong lam syariat pajoh, toh, ibadat, éh, peuet boh sagai. Uroe nyoe ka meubalek. Nyang pajoh, toh, éh, ibadat ureuëng agam. Nyoe na geuibadat. Ladôm na sit ureuëng agam, nyang na sit pajoh, toh, éh sagai, ibadat tan. Harkat hana sapeue tan. Ureuëng inong jua asai ka beungoh geuteubiet ju keudroe geuh. Ureuëng inong geuikat jilbab inoe neukalon. Pinyueng-pinyueng geudeuk. Soe keuneuk larang, eh? Padahai satu helai rambut yang geunampakkan lé ureuëng inong pada pandangan yang bukan mahram baginya, maka 100 thon lam neuraka sineuk ôk. Nyang kon ka biasa, nyang ka lumrah geutanyoe. Asai ka seupôt, manoe-manoe ju nyan jilbab tan. Keunong daster, raya takue paneuk sapai meugantung. Sabab daster peurumoh geutanyoe lhée boh syarat. Nyang peutama raya takue, nyang keudua paneuk sapai, nyang keulhée beumeugantung. Duek inan i rumoh inan rapineh jalan. Gob lalu lalang inan ulée peurumoh geutanyoe tan tôb. Di ôk meutuwah nyan ka abéh putéh. Takue geudeuk, geulinyueng geudeuk, ka abéh deuk aurat keudeh u jalan. Na soe tham? Hai peurumoh, hana soe tham. Lakoe na itam, hai teujeuet. Meunyoe biet itam, teungoh beungoh hana péng ngon jép kupi. Pakon? Karena uroe nyoe banyak kali suami-suami yang takut kepada istri. Pakon ya itu peurumoh? Karena lakoe nyan uroe nyoe ka jeuet keu lamiet bagi peurumoh. Peue sabab? Keureuja tan, ibadat hana, akai brôk. Dasar droe, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki ini adalah pimpinan bagi seorang keluarga. Uroe nyoe ka meubalek, ka kreueh ban keue ngon ban likot. Sehingga tabaca bak-bak koran, media cetak, media online, perempuan-perempuan, istri-istri, kaum istri berbondong-bondong pasah lakoe. Geubiarkan han ék geumudeb, han geupasah. Jra geusabe-sabe. Tapi mak, beurayeuk saba. Beurayeuk saba, hana peue-peue. Nyoe han ék, neusaba cit. Hai, meunyoe seunang terhadap kebaikan nyang ipeubuet lé lakoe nyan dum soe jeuet. Aci sigoe, beuseunang até keupada lakoe nyang hana trok heuet geutanyoe. Bék meunyoe trok heuet sagai seunang até keu lakoe teuh, taurot geuh, tacupet badan geuh, meunyoe hana péng meusipak api thon han urot. Bék meunan. Sayangi lakoe. Kah, nyoe kucok simpulan lé piu. Droeneuh bang, droeneuh ureueng agam, beurayeuk saba ngon ureueng inong. Beuh, ikheun meurangkapeue bék seuôt, meusikrek bék seuôt, neuiem keudroeneuh. Keudroe neuteubiet, i WA neuh, bék neubaca. Oh, teungku hai neuteuk neupet mata neukat igoe neudok punyueng. Theun. Bah meunan nyang keudeh. Rasulullah pernah beungéh peurumoh. Bak dada Rasulullah neutulak. Prak neutulak bak dada Rasulullah. Deuh neukalon lé mertua Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah, "Hai, Oleh mertua Rasulullah. "Hai, pakon gata meunan ngon Nabi?" Nyan ho? Ho? Ah, ya. Ya. Beliau nak berjalan, dulu. Tanyong mak ilôn ka guna, tanyong ureueng woe, bunoe sabab ka lé woe. Ji mak hana gét tabiat tawoe bak dakwah. Andai kata tajak bak dakwah tawoe, leubeh gét phon kon bèk jak. Karena jih meunyoe tajak bak dakwah, meupeuleukeut malaikat. Nyoe di ateueh tanyoe na malaikat di ateueh ulèe teuh. Sebagaimana neukheun lé Imam Suyuti. Kiban ibarat lé Imam Suyuti. Na teuingat na? Lam kitab Imam Suyuti. Hana? Ha, ka keuh hana. Ha, tapeugah. Alèh lam riwayat nyang laén peugah, apabila na terjadi berkumpul umat Nabi Muhammad, terjadi pembacaan salawat, berzikir kepada Allah Taala, na menyampaikan nasihat, di situ ada ruh Rasulullah. Na roh Rasulullah sajan geutanyoe. Maka di saat tawoe, secara tidak langsung meupeuleukeut malaikat, meupeuleukeut roh Rasulullah. Oh, meuseue uzur bunoe, meuseue lagèe ujeuen nyan, hana peue-peue. Karena ilôn simpel that lôn dakwah. Nyoe na ureueng lôn dakwah, hana ureueng lôn woe. Na ya lôn keu ujeuen, hana. Hana ilôn, biasa mantong. Ha, meunyoe ujeuen ka keu ujeuen, meunyoe hana ka keu hana. Nyang bèk peue ban tapeuduek keupiah geutanyoe ka pirang ujeuen-ujeuen. Pane na? Hana meunan. Hana jih. Bèk yaya geutanyoe keu ujeuen, untuk bunoe sigohlom ujeuen ramé ju keudeh ujeuen ureueng. Ban ka ujeuen, ka alhamdulillah. Hana peue-peue. Nyan rahmat Allah Taala. Bèk ka susah geutanyoe ka ujeuen baki teuma nyoe, ka hana jadeh dakwah, ka tiek kolor-kolor di ateueh ubông. Hana payah. Karena ujeuen nyan rahmat bagi Allah Taala. Ureueng meukawen na, berarti na daerah-daerah nyoe. Ha. Hana peue-peue jih, bèk susah-susah. Nyang karena nyan adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak yang pertama nyan adalah pimpinan keluarga, adalah seorang ayah. Peue lôn bi solusi tanyoe, beurayeuk saba terhadap keuburukan peurumoh tanyoe. Beurayeuk saba. Hana peue-peue. Padum thon ka tameuudeb deungon saba. Bèk neupike lé droen lam rumoh tangga nyoe, konsep keubahgiaan dalam rumoh tangga hana karu-karu. Kon. Indah langit karena bintang, indah laut karena gelombang, indah sebuah filem karena ada iklan. Indah dalam sebuah rumah tangga karena na karu siat-at inan. Bak na karu-karu nyan keuh lagak rumoh tangga. Karu lé, lahé lé aneuk miet. Maken teuga karu, maken gèt lahé aneuk miet. Karena jih watèe ka karu cok ureueng inong, uem ju. Nyan, tuwah laju gadôh keudroe karu nyan. Ha, lagèe hana tom, nyan masa payah peurunoe lé lôn, lôn barô aneuk miet. Watèe ka karu cok ju ureueng inong, uem laju bak takue ju. Oh, teungoh magun jak bak dapu keudeh. Com ju. Oh, bèe reuôh, ikheun lé peurumoh bèk neucom hai bèe reuôh. Ada bèe reuôh pih kucom lôn. Mati. Bungai. Nyang meunan dia bu romantik bacut. Man teungku ka tuha watèe tacom ka lagèe tacom peureudèe u pih ba ka keucom ju. Ah, tapi-tapi tuha tu. Cuman tapeugah teuma. Meusti watèe geukem kan, teungku kan, peurumoh lôn kan, ka lagèe tamèh masjid rally, kamoe petak-petak. Hai tanyoe ka tuha, cuman tapeugah teuma. Watèe geukem kusi tok dia tapike lambung. Bah keudeh. Hai mak. Beurayeuk saba lam rumoh tangga. Nyoe sisa udeb nyang na beu teuh untông na lakoe. Udeb ju ngon lakoe nyan. Bèk neujak bayang-bayang. Ah, nyoe mangat kumudeb na ngon lakoe sijih, nak bahagia udeb, nak seunang udeb. Eh. Hana peue-peue na pike nyang kon-kon. Dimna ureueng agam lam donya nyoe. Nyan geucok lé Allah Taala geujadikan lakoe geutanyoe. Peue neujak mita lakoe laén? Padahai neuh gadôh neujak bandeng-bandeng. Mangat keudeh lagèe sijih, ka seunang keudeh udeb. Lakoe lôn gadôh inoe bak dapu data. Gadôh jak bandeng-bandeng ngon lakoe gob. Lakoe tanyoe lagèe geutanyoe ju lagèe droe teuh, bèk jak bandeng-bandeng ngon gob. Na lawét nyoe sabab ka na HP. Neukalon lagèe sijih mangat keudeh jak bak Zoya. Ilôn gadôh neuruboh keu rot binéh dapu bata nyoe. Bèk neubandeng-bandeng ngon gob. I gob wajar kaya i. Na harta warisan yah i. Na harta warisan ma i. I gob na harta i, na i keureuja i kantô. Man geutanyoe peue taneuk keureuja. Kita sama-sama dari nol bangkat. Kan sama-sama dari nol. Meuturi dua teuka bak muat-muat bata. Keudroe watèe peutrön bata ka peugöt tanggal nikah. Bèk na tanyong pakri teupeu ka kuteungoh ilôn. Keudroe na peutrön bata keudua ka mumè. Keudroe watèe ka hamil, ka lheueh meulahirkan aneuk miet ka na dapu bata droe. Dua boh dapu. Dapu biet-biet na, dapu pura-pura na. Ka jeuet nyan dan rayeuk aneuk teuh. Keudroe ka rayeuk aneuk, bah geutanyoe bak dapu bata. Takheun bak aneuk, "Neuk, bah lôn bak dapu bata." "Mai lôn, ho lôn jak, Mak?" "Neuk, jak beuet." "Ho lôn jak beuet, Mamak?" "Bak dayah teuh hawa keuneuk." "Lôn, Mak, hawa lôn jak beuet keu u dayah Samalanga." "Jak neuk u Samalanga." "Oh, lôn, Mak, bèk u Samalanga, lôn bak dayah Ayah Sop mantong." "Jak cok bak Ayah Sop." "Oh, lôn, Mak, bak Terpadu." "Jak cok bak Terpadu." "Lôn, Mak, hawa ku tahfidz, beujeuet ku hafai Quran, walaupun hana jeuet ku fardhu ain." "Oh, bèk neuk." Sabab lam nyoe ureueng lomba-lomba aneuk beujeuet tahfidz, beuet tan jeuet. Gadôh hafai Quran, cara seumayang tamoe. Peue nyan? Hafai Quran sunat. Hafai Quran sunat. Glah fardhu ain wajéb. Bèk bangga aneuk geutanyoe ban jeuet baca Quran, ya hafai Quran. Fardhu ain fikah tan, fardhu ain tasawuf hana, fardhu ain tauhid hana. Salah lam syariat. Watèe ka glah fardhu ain lhèe boh nyoe, nyoe reuncana. Ina baca Quran, silahkan. Nyoe pane sono. Hah? Thon gampông? Malah lagèe nyoe keu lagak thon bak dakwah. Nyoe lagèe nyoe thon bak dakwah jih. Bèk thon-thon peugah pengumuman PMBLT ni peudua. Bèk lheueh tameusu gatai rukun-rukun tu baba gob mai tapeugah haba. Nyoe lagèe nyoe thon ka mangat tapeugah haba. Phui, glah, tanyoe hana hék. Nyang meunan nyang bèrèh. Peue neujok thon reuloh keu neupoh yuk. Nyoe lagèe nyoe lagak thon nyoe. Nyan jeuet pakè. Ureueng teutel pih paih lah. Thon teutel. Paham lah? Thon lah? Ha, alhamdulillah. Nyan lagèe nyan jih, phui mangat tapeugah haba. Bukon bunoe teuh hana harapan. Tapi watèe ka kupeugah haba, ku mangat peugah haba. Phui lah meunan. Ka, oh, bateue. Di saat aneuk teuh ka bèrèh lam pendidikan agama, tiba-tiba pak maté geutanyoe, teulepas geutanyoe ngon Allah Taala. Bèk sampai neubeujuang droeneuh ngon lakoe. I lakoe beujuang, peurumoh beujuang hareukat deumi keu aneuk. Seumeuntara aneuk iseumbayang tan, ijak beuet han item sapeue han. Ijak sikula hana itamong. Peurtanyaan, keu jih nyang neubeujuang. I droeneuh tinggai seumbayang, peurumoh tinggai seumbayang, aneuk tinggai seumbayang. Keu jih nyang neubeujuang. Pak maté, harta tinggai bak jih nyang tan ileumèe agama. Keu jih neukeubah harta. Aneuk uroe nyoe, hai ayah dan mak meutuwah, jangankan untuk diberbuat baik kepada geutanyoe, meukeudroe han iberbuat baik. Sehingga takalon uroe nyoe faktor jih rata-rata aneuk muda rata-rata tan seumayang. Nyang teujebak pergaulan bebas ka abéh reuloh pergaulan bebas. Nyang ka teujebak ngon narkoba ka abéh reuloh ngon narkoba. Nyang teujebak ngon perjudian ka reuloh ngon perjudian. Nyoe dakwah nyoe mah. Meunyoe taneuk peugah mandum hana mungken. Nyoe adalah jeumbatan untuk tapeuingat keumbali bahwa ileumèe agama nyoe peunteng. Oh, na tokoh-tokoh uroe nyoe ka ipeugah, pane na teungku dayah uroe nyoe peunghambat. Peunghambat nyoe, peunghambat jih. Nyan peue hai tapike nyan? Bahasa-bahasa iteubiet dari babah Yahudi dum nyan. Hanjeuet tapike nyan. Ateueh nama ureueng meunyoe ka imupat keu pimpinan dayah, ka ikheun beurangkapeue keu gurèe teuh, ka ikheun beurangkapeue keu gurèe aneuk miet teuh, nyan tanda ureueng nyan tan bèrèh lé. Tan bèrèh lé nyan. Maka uroe nyoe di saat lam gampông geutanyoe na peurangkat-peurangkat gampông, dukung mereka, bantu mereka. Ka, di saat lam rumoh tangga ka bèrèh, iteubiet aneuk u luwa lingkungan na akhlak nyang bèrèh. Ijak sikula meurumpok akhlak nyang bèrèh. Ijak beuet meurumpok akhlak nyang bèrèh, maka pasti aneuk nyan akan jeuet keu aneuk nyang bèrèh. Keubalek jih, di rumoh gèt tadidik. Bak sikula gèt, di dayah gèt, lingkungan jih hana gèt. Omong kosong. Maka yang menjamin akhlak seorang anak empat. Pendidikan rumah, lingkungan, sekolah, dan dayah. Maka nyoe harus berkolaborasi, untuk pun bahasa nyan. Ah, nyan lah. Hana beureumpok na lhèe transportasi, lhèe terasi, lhèe han tateupeue that. Pokok jih kita harus bekerja sama untuk menyukseskan akhlak aneuk geutanyoe. Oh, di saat lam rumoh tangga nyan ka bèrèh, iteubiet u luwa. Meurumpok ngon keuchik, meurumpok tuha peuet, tuha lapan, itulah pimpinan mereka. Maka tuha peuet lam gampông nyan adalah tokoh terpenting. Maka geukheun lam gampông tuha peuet. Pakon geukheun tuha peuet? Karena ureueng nyan malém peuet boh ileumèe. Tuha peuet nyan malém fikah, malém tauhid, malém tasawuf, malém ileumèe mantek. Maka geukheun lah tuha peuet nyan peuet boh ileumèe malém. Maka geukheun tuha peuet. Nyan tuha peuet jameun. Meunyoe tuha peuet uroe nyoe, jangankan malém peuet boh ileumèe, meukitab masailai han jeuet baca. Jangankan untuk jak baca kitab masailai, kadang-kadang ubak majlis taklim hana trok. Nyan contoh, tapi kon tuha peuet gampông nyoe, tuha peuet gampông gob idéh langèt. Nyan contoh lôn peugah. Karena tuha peuet nyoe adalah tokoh terpenting. Di saat na kasus lam rumoh tangga, maka tuha peuet yang memberi solusi. Maka bèk taupat ureueng nyan. Bèk takheun meurangkapeue keu ureueng nyan. Bèk gadoh tapeugah, hana bèrèh keuchik, hana bèrèh tuha peuet, hana bèrèh tuha lapan, peurangkat gampông hana bèrèh lé. Keu ureueng nyan hana bèrèh, utak geutanyoe tan bèrèh lé. Nyan ka jeuet pinah peunyakét nyan na. Meunyoe na model-model meunan, cok pinah KK keudéh, boh lam pang, tiek lam krueng keudéh na iba lé ie raya. Bèk meusapat peunyakét inoe. Hai, hanjeuet inoe, gadoh peuupat gob, duek bak keudè kupi, upat peurangkat. Bak majlis taklim, upat peurangkat. Jak u masjid, bak teumpat parkir, upat peurangkat. Mandum peurangkat ka upat. Ka pike mangat that duek peurangkat, ka eu keu singoh watèe ka duek droe keuh. Ngon pèng BLT mantong uroe nyoe siat tina teuh. Sang-sang ka geutanyoe hana bagi. Uroe nyoe BLT nyan ka diprioritaskan untuk miskin yang ekstrim. Nyang meunan ku keuchik? Nyang keudua cacat. Nyang meunan? Ha, cacat. Ha? Ha, nyang keulhèe lansia. Ma nyan ka cukôp rayeuk lom man, nyan siat-siat droeneuh ku keuchik. Nyan gara-gara nyan lom kaum meuramah teuh. Nyang gasien ekstrim jih. Nyan pat ekstrim lom ureueng nyan. Meuh ubé-bé raya bak jaroe, peue ekstrim lom. Asai ka bak pèng BLT ka karu kacrot ulat takue. Meuh ubé-bé raya. Honda i rumoh, moto i rumoh, rumoh ubé raya. Gadoh peupap masalah pèng BLT lam gampông, ka tajok ju keu gob nyang gasien-gasien jih kon. Meunyoe bak pèng BLT tutuek neumata, nyang bèk tayueng keu jak beuet, bèk jok pèng BLT meunyoe model meunan. Ilôn idéh i Blang Mé kan? I Blang Mé, bak teumpat lôn sambot nyan, majlis taklim. Nyan malam lasa nyan, maka jih lôn trok keunoe tilat. Nyan beuet i gampông Meulasah Blang Mé nyan. Malam, lheueh meugreb beuet na ureueng 100 leubèh. 100 leubèh. Blang Mé Barat. 3 thôn lôn seumeubeuet hana ureueng. Lapan droe ureueng, nam droe ureueng. Hana kupeureumeun. Keudroe kupeugah, peurangkat jak beuet. Keudroe begitu ijak peurangkat gampông, yaitu majlis taklim, rupanya masyarakat pun ikut andil untuk ikut beuet. Uroe nyoe geutanyoe peurangkat pun hana tasalah masyarakat pakon jak beuet. Nyoe payah tasadari geutanyoe. Geutanyoe peurangkat na tajak. Di saat geutanyoe peurangkat hana tajak, nyoe pasti ilèe masyarakat nyoe han ijak. Na kajak beuet malam nyoe, ikèe hana kujak. Pakon? Karena peurangkat hana ijak. Peurangkat jaroe siplôh jak trok ulèe, mampu dan peugah nyoe. Awai ujeuen bunoe. Nyan, awai ujeuen bunoe. Ha, nyoe hana ujeuen bunoe, kan. Tak rajai ureueng bak droe teungku, mang ka ujeuen geubri rahmat lé Allah Taala, na puléh geuh hana hamil, na bagah hamil. Hai, tabak, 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 tabak. Ka cukôp jrat teuh. Sabab geutanyoe kan serba salah. Sigohlom tameukawen ka itanyong pajan neumeukawen. Watèe ka lheueh neumeukawen ka itanyong pajan na aneuk miet. Watèe ka na aneuk miet ka ipeugah lom aneuk droe batat-batat that, maunya apa sih? Idroeneuh ureueng agam nyoe kira-kira watèe neumeukawen hana aneuk miet, bèk susah-susah. Mita ju lom laén. Pokok jih peusapat ureueng inong nyang hana aneuk miet ju bak droe mandum. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Maka hai peurangkat meutuah, neuikot beuet. Neuikot pengajian kecuali na uzur. Ka uzur. Peurumoh teuh sakét. Watée teunak beuet ka taintat peurumoh teuh bak puskesmas atau bak mantri. Oke, dimaklumi. Atau watée teunak beuet ka payah tajeumput aneuk teuh iwoe sikula, kadang na tacok aneuk teuh iwoe sikula malam-malam kadang. Contoh. Hingga geutanyoe hana nampak beuet. Jak beuet. Neupeuramé majlis taklim nyan. Nak glah fardhu ain. Lôn yakin, insya Allah, sibuleuen mantong geutanyoe peurangkat full taikot beuet, nyan insya Allah masyarakat nyan langsung jak. Oh, keudroe geutanyoe peurangkat ka lheueh tajak, masyarakat hana ijak. Peugah peuraturan. Nyoe droe masyarakat, sibuleuen hana neujak beuet, nyan berarti kamoe masyarakat lepas tangan. Boh khanduri udeb, boh khanduri maté. Khanduri maté ka manoe keudroe, ka peukafan keudroe, ka kuhuruek keudroe, ka lôb keudroe, ka tanom keudroe, ka talkin keudroe, ka geulawah, geulawah keudroe. Kamoe hana peureulée tahu. Khanduri udeb, na ka preh linto, ka intat dara barô, ka preh dara barô, teuseurah. Piréng ka rhah keudroe keuh, ka meukhanduri sidroe keuh, kamoe masyarakat lepas tangan. Nyang ka jeuet tapeugét aturan meunan. Pakon? Karena geutanyoe peurangkat na tajak. Ma meuseu geutanyoe peurangkat hana tajak, soe keuneuk peugah peuraturan? Droeneuh ka ut. Jak beuet. Oh, tapeugah teungku nyan, asai ka dakwah ka geuyue beuet geutanyoe, nyan sinak le seudeukah ureuëng seumeubeuet. Eleh. Hai, seudeukah kamoe ureuëng seumeubeuet teutap 60 ribée. Idroe neujak beuet ka bagian ramah 10 ribée nyan. Oh, idroe teutoh ka jeuet lah. Nyan hai ban neuramah 10 ribée meunoe, neutiek lam kotak amal keudeh. Pak tiek ôn 1000, cok péng balek 2000. Keudroe kheun keu teungku, nyang pane na teungku nyang keu jak mita seudeukah. Dosa geutanyoe teungku imum, dosa geutanyoe keuchik, dosa geutanyoe peurangkat nyang laén. Andai kata tabiarkan rakyat geutanyoe dalam keumaksiatan hana ileumé agama, maka lôn bak droeneuh nyang teuh teungku keuchik nyoe. Ha. Harapan lôn bak droeneuh teungku keuchik, nyoe lagée nyang kukalon droe malam nyoe. Jadikanlah dakwah nyoe, serukan kepada masyarakat droeneuh, beuitem jak beuet. Hai item jak beuet. Oh, meuseu keuchik hana béreh, hana paih. Kamoe hana meutueng keuchik, peue salah? Pat nyang hana béreh, peue béreh. Pat nyang hana beutôi, peue beutôi. Pat nyang hana timang, peue timang. Pat nyang hana paih, peue paih. Nyang bèk neujak upat bak keudè kupi. Hai kudeungoe ikèe luwat ku. Pat nyang hana béreh, duek. Hôi, tuha peuet, tuha lapan. Hôi, sekdes. Pak Keuchik, malam singoh na rapat bacut. Ha, peue na hai? Na masalah bacut. Duek sabe-sabe tokoh nyoe. Ka na keusimpulan nyang bulat, sampaikan bak masyarakat. Bèk kajak upat bak keudè kupi deh. Bak keudè kupi deh peugah gob hana béreh, sang droe keuh ka béreh that. Lé ka pajoh bu tanpa rukok. Peugah gob tan béreh. Sabab bak peugah-peugah gob hana béreh, ku mangat. Ulôn ureueng na provokasi lam gampông, gèt mi agam. Hanjeuet meubacut rayeuk gob. Hana payah peugah beutôi. Ilôn kudakwah lagèe jeuet droe ku. Nyoe singoh thon ukeue kulakèe jak lom keunoe. Hana si nyoe malam nyoe kana ujeuen. Nyoe hana ujeuen nyoe. Weh proposal bak keuchik. Nyang hana péng geuseudeukah balek koh bak gaji peurangkat. Ku gaji peurangkat bibir raya nyang jak beuet tan. Alah puléh tanyong bak lôn. Ci tanyong siat, gurèe nan tukan nan neusah bak lôn hana kan? Hana salah sapeue, karena nyoe balai pengajian. Tapi nyoe teutap kupeugah tanyong. Karena kesuksesan aneuk miet nyoe tergantung bak ayah ngon ma. Meunyoe ma ka béreh, aneuk miet ka béreh. Hana payah dakwah keu aneuk miet nyan. Alhamdulillah, adat iwoe pih jeuet aneuk miet nyan, hana peureulèe keu jih. Adat tapeugah that pih hana muphom. Tapi meunyoe ma ka muphom, ayah aneuk miet ka muphom, nyan insya Allah aneuk muphom. Ilôn kalon. Na aneuk miet sidroe dayah meutreu badan. Meupri-pri badan. Ibeuet han item, ijak sikula han item. Ijamaah han item, gotong royong han item. Kok brat badan. Rupanya, watèe tacék latar belakang, ma batat, yah batat. Yah hana seumbahyang, ma pih tantu. Asai ka meugreb mandua geuh bak lubo-lubo. Teungoh azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Leumo hana iwoe, geucok HP telepon. "Pat neuh bang?" "Neuwoe siat leumo hana iwoe." Nyan jak ju geuplueng ka titot leumo dua-dua ka titot. Ho lé jak leumo lôn, ho lé jak. Geuteungoh telepon lom, "Bang, pat neuh?" "Na bak ikeue masjid." "Pakon?" "Nyak dara hana iwoe lom." "Hana peue-peue, enteuk iwoe keudroe jih ka rayeuk. Leubeh peunteng leumo ngon aneuk." Aneuk geumeunan cit. Nyang cép-cép nyan na pat-pat lé-lé keudroe hana peureulée tahu. Peue that neupeugah teuma. Makanya uroe nyoe, i lakoe hana jeuet lé keu lakoe, i peurumoh hana jeuet lé keu inong. Nyan na jeuet keu bak maneuk-maneuk sagai. Kiban tapeugah. Ka, kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah Taala. Man Teungku pakon neupeugah masalah meunan Teungku. Rugoe neuibadat, mak. Rugoe neuibadah kepada Allah Taala, beutôi. Di saat na dengki keu gob upat-upat gob amradil azimah. Dengki nyoe adalah penyakit até nyang paleng kronis. Penyakit lahé mata kabor jeuet tapeuubat. Sakét lahé jeuet tajak bak dokto. Tapi meunyoe até nyang meupeunyakét, hana ubat seulaén bak dayah, majlis taklim, pendidikan ilmu agama. Nyan ubat. Maka le dakwah Teungku Keuchik na droe neumpat, na kaur agama lom. Na Teungku Imum lom. Ka jeuet lah Teungku Imum tiah hana that, hana that jih. Karena Teungku Imum adalah orang yang disegani lam gampông. Walaupun gaji ibu. Ha, gaji Teungku Imum ka BO sagai. Walaupun buet le buet Teungku Imum. Teumanoe jeunazah Teungku Imum, peukafan Teungku Imum, ya uko kubu Teungku Imum, peutalkin Teungku Imum, geulang bak lawah Teungku Imum, luek-luek lam leubo ma geutanyoe Teungku Imum. Geujak u meulasah, geuazan sidroe, geukamat sidroe, geudeh imum sidroe, geuwirid sidroe, geujamaah sidroe geuh. Man ék tali. Hai, bèk na tanyong lôn pakon teupeu Teungku malém peue hana. Tapi lôn watèe kujak phon ju aku, watèe kugila tanoh ju ka kutu'oh kiban. Hana, hana peue jak that. Ilôn setiap kujak dakwah, hana peue jak deungoe that gob. Pajan kujak deungoe that trok keunoe poh 9. Alèh kupeutamong u dalam. Pajoh bu. Lheueh pajoh bu lôn piep rukok, lôn peugah haba ngon keuchik blah deh. Masalah péng BLT. Kai prioritaskan péng BLT, ureueng cacat, lansia. Lansia. Miskin ekstrim. Maka jih lôn teupeu that nyoe. Keuludoe, ka lôn ék keunoe balek. Trok keunan lôn, lôn duek sampéng keuchik, na lôn peugah haba lôn keuchik keunoe. Hana. Keudroe meulagu aneuk miet nyan. Walaupun dai meulagu jidroe dai teupeu, dai nyoe peutan teupeu. Enggak, tapi mental nyang penting na. Mental jih, keupeue teuma geutanyoe carông, tapi mental hana. Trok keunoe ju hana cara nyoe, geutanyoe hana mental kan? Nyan tilok-tilok hana nampak cok, seuseudekah hana nampak cok. Mental penting that. Maka hanjeuet sagai-sagai peukhèk aneuk miet. Bèk, di sana aneuk miet teungoh belajar tentang mental, didik mereka, puji mereka. Hayeue that kah aneuk, memang beuhe that mental kah. Ka item dong inoe, idong inoe sidroe, ideh sidroe, meuseulaweuet dua. Kan? Meuseue droeneuh kuék keu lakon teuh jeuet. Meusoe-soe bak didik mental nyan. Geutanyoe ladôm ureueng kok brat carông, tapi asai ka dipeugah haba keuh. Geutanyoe sama-sama tapujoe Rasulullah, tameuseulaweuet keu Allah Taala. Kamoe balek. Hana nyan. Musoh-musoh nyan. Maka alhamdulillah. Mental nyan pun penting belajar mental nyan. Maka hanjeuet deuh-deuh aneuk miet lakoe ramé. Neukalon aneuk miet bunoe iweng tato-tato inan ikeue lôn. Na kutanyong ilôn, na kukheun, na kuteugor, hana. Hanjeuet. Pantang that teugor aneuk miet lakoe ramé. Karena itu akan menyebabkan mentalnya rusak. Reuloh seumangat jih. Pakon uroe nyoe le aneuk miet hana jijak u masjid? Karena trok u masjid ilét. Ilét aneuk miet lam masjid. Aneuk miet karu ipeugah. Bab karu keudeh kana aneuk miet. Kiban bèk karu aneuk miet. Keudroe teuka rayeuk tatanyong teuk, pakon hana kajak masjid? Hai kèk, dari ubeut kan ka kucrok. Nyan tahu lah tanggung jawab. Geutanyoe nyang seumbahyang-seumbahyang uroe nyoe, nyoe rata-rata ureuëng peukaru gob jameun kan? Nyang jameun geutanyoe watée taseumbahyang, watée sujud gob nyang meunoe tapeuduek seungkée kan? Nyoe kan? Watée sujud gob ka ateueh seungkée geutanyoe kan? Uroe nyoe ka tajak taraweh, ka tajak u masjid, dasar jih mantan peukaru gob jameun. Aneuk geutanyoe ijak masjid, karu bah karu keudeh. Maka jih tacok aneuk miet tapeuduek ikeue teuh, atau sampéng teuh bak ikeue hanjeuet sujud. Tacok aneuk tapeuduek sampéng. Man teungku mupéh ngon geutanyoe, pai geupeugah teuma mupéh watée seumayang. Pakon? Pat mupéh aneuk miet watée seumayang na? Hai. Hei. Meusti tanyoe tadong inoe. Na aneuk miet sampéng tanyoe, watée seumayang. Pane watée? Nyang kon-kon. Malah hana sempurna jamaah, contoh. Nyoe tajamaah. Biasa lam masjid kana geupeuduek pageue. Nyoe pageue lam masjid kana. Kana. Geujak ureuëng laén geupeugah saf nyang keudua likot nyoe. Seumeuntara i sampéng pageue mantong lot ureuëng. Tapi hana geudong, geudong i likot saf nyang keudua. Seumeuntara i sampéng pageue kiri kanan kosong. Nyan saf nyang keudua nyan hana fadilah jamaah. Tapi geubeudôh sidroe ureuëng geudong i sampéng pageue nyan, nyan teutap ittisal jamaah. Geudong i sampéng aneuk miet, tidak ada matan kitab nyang geupeugah jeuet geubateue fadilah jamaah. Hana. Pane na bateue fadilah jamaah i sampéng aneuk miet? Maka jih tajak u Jumat, taba aneuk teuh, tapeuduek jih sampéng geutanyoe, tapeudong i sampéng. Han jeuet keu meuganggu seumayang gob. Bék tapeucrok aneuk miet lam masjid. Hai nyoe kajak u masjid deh, ka Jumat, han kujak ikée. Dari ubeut ka peucrok-peucrok ku. Raya teuh kujak ka raya ku ka kutoh. Nyang baik. Kabeh tu. Hadirin hadirat kaum mak kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ban jeuem. Ka poh teungoh 12. Poh 12 kureueng 15 minét. Meunyoe na reuncana woe ka jiwoe, meunyoe hana ka teubiet. Peugah dak teuh? Nah, alhamdulillah. Ilong mak, hana yo ku ilong dit ureuëng ramé ureuëng hana meurusan ngon lôn. Ilong sabab tiep ku jak dakwah sidroe ureuëng mak beuta ku. Ya, berarti selama lôn jak dakwah, nyoe lôn sale ureuëng. Hanya pi karena ujeuen bunoe. Ha, karena ujeuen, hana ujeuen, alhamdulillah. Hadirin hadirat, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan jaga beugét, kelola até beugét, bék sibuk upat gob, bék sibuk buka aib gob, bék sibuk mita kekurangan gob. Karena Rasulullah neupeugah, "Man satara ala muslimin, satarallah fid dunya wal akhirah." Ureuëng nyang buka-buka aib gob inoe dunia dan di akhirat, inoe dunia, maka Allah akan buka aib jih inoe dunia dan di akhirat. Bék sibuk, bék sibuk ngon kekurangan gob. Manusia yang sempurna itu manusia yang sibuk menyempurnakan dirinya. Jih hana sibuk ngon kekurangan gob. Manusia yang cerdas adalah manusia yang sibuk ngon bangai droe, hana sibuk ngon bangai gob. Geutanyoe kan leubeh sibuk teuh keu gob ketimbang keu droe teuh. I gob ipeubuet salah uroe malam tapike, kiban cara nyang tajatuhkan jih, kiban cara tapeureuet jih, kiban cara beuhina, tapeureuet maruah gob lam kawan ramé. Preh beuh bak saboh saat. Allah hana rida geuh. Allah Taala nyang bi rezeki, Allah Taala nyang bi teumpat tinggal. Ho nyang neujak neuawasi lé Allah, ho nyang neujak neukontrol lé Allah Taala. Tapi Allah Taala sampai deungon detik nyoe, sampai deungon minét nyoe, sampai deungon malam nyoe, Allah hana geubuka aib hamba nyoe. Ban geutanyoe urusan. Pajan boh watée na jak pajoh bu bak dapu teuh? Pajan boh watée na tajak peugöt rumoh keu jih untuk pat iduek, sehingga sangat mudah dan gampang tapeureuet maruah, tapeureuet wibawa. Hai, Allah Taala geupeuamphon dosa membunuh 100 orang Islam. Allah geupeuamphon dosa orang berzina. Allah peuamphon dosa berjudi. Allah peuamphon dosa-dosa yang lain yang berkaitan ngon droe Allah Taala. Tapi ingat, Allah Taala han akan neupeuamphon dosa buet menzalimi sesama insan di dalam dunia. Sepatah kata dosa yang berkaitan dengan manusia, Allah tetap hana geupeuamphon. Adat neuklik, neungoe bak eu, neubalek-balek lam abée, Allah hana geupeuamphon. Pakon? Karena baru terampuni dosa yang berkaitan dengan manusia di saat manusianya gampông. Maka droe-droe neupeurangkat mandum, jaroe siplôh jak ateueh ulèe. Ampuni segala kesalahan, pembicaraan masyarakat kadang rhot di upat geutanyoe. Jadam lam até keuchik. Ya Allah, ubena desya masyarakat lôn jak upat lôn, ikôt lam gampông lôn, lôn ka lôn peumaaf. Lam até jadam. Hana payah taupat-upat pemimpin nyan. Geutanyoe pemimpin tinggal mengerti, tinggal paham. Oh, jika geutanyoe memang hana bermanfaat lé keu masyarakat, hana bermanfaat lé keu agama, hana payah tapreh peukeun lé masyarakat, tatreun keudroe laju. Nyoe kira-kira hana timang lé, nyoe kira-kira hana cocok lé. Peue nyang ka susah? Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, ureueng nyang bahagia di dunia nyoe adalah, na deungoe beutôi? Na deungoe? Ha, ka. Hai, roh mangat neuduek tong. Wah, jak bagi bah. Ha, lah, bah. Bagi ngon soe? Oh, dua na ngon adik. Ha. Dua na mantong, 50 dua ngon adik. Balek 50, 50 rukok lôn. Dah pecah lé. Ka. Hai, peuleueh that péng na mieng tu, kai trok leubeh ti. Dah pecah ibu, balek ibu. Ayah pat. Ha, balek ibu. Wah, ayah, jok seutôt ngon ayah tainong. Kaum mak, kaum ayah, aduen-aduen yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang pertama. Yang kedua, nyoe ka jeuet nyoe sama, ha? Kasih, ha? Ha? Ha, ka bacut tu. Yang kedua, tameulakée bak Allah Taala beuna manfaat. Peue nyang ka lheueh lôn sampaikan beubeureukat, beujeuet keu naseuhat pertama pribadi lôn tuan dan beuna manfaat kepada seluruh jamaah banmandum. إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم، وإلى أرواح صاحب الطريقة وأهل السلسلة، وإلى أرواح والدينا وأجدادنا، وإلى أرواح مشايخنا، وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Mungkin ada tutur kata yang tidak berakhlak, yang tidak beradab. انظر من قال ولا تنظر لمن قال. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.